Di sini saya lagi membuat lem kulit burung. Kita mulai dari permen karet. Kita tarik supaya hilang apanya manisannya. Setelah itu kita taruh apanya namanya lem tikus. Tunggu dulu ya. Nah, nih kita guys, lem tikusnya. Dia mau pakai odol Ya. tikus kan guys. Lem tikusnya kita taruh. Permen karetnya cukup 3 ya. Ada abang tapi ya. Ya bang, 3. nanti kalau ini kami ya main sungai ya. Dan itu Habis itu kita ke rumah nenek ya. oke, kita gulung-gulung dulu Rumah nenekku kah? dengan ini. Bayangkah? Lanjut. Ini sudah kegulungan. Apa? Itu dia kita gulung terus. Jangan kena air ya dulu ya. Setelah siap Lagi baru digulungkan. like dulu dong. Like dan subscribe Lanjut, guys. kita gulung lagi. Setelah digulung Juga yang barulah kita ambil ya. Walaupun agak lama Itu prosesnya. sifat yang lagi naik-naik Ya, sabar. Honda udah gila kayaknya dia. Membuat getah dulu lumayan sih. Hasilnya akan aku tunjukkan nanti. Burungnya ada kena. Hasilnya fotonya nanti aku tunjukkan yang kena di situ ya. Yang kena burung selinggit. Dekat hati tinggal pe. Saya mau menabur dekat burung selinggit ya. Udah panjang gak mana kan guys. Ini sudah ya. Sekarang kita tarik getahnya. Bulutnya Udah lengket itu guys. terus sudah mulai lengket. Lanjut Aku Kita cak tarik mini dulu. cak. tarik lanjut. Seperti ini. Apa ada nih? Sudah. Aku kan tahu ya. Lanjut. Oh, Oke. Dengan itu aku manu nak caranya mandi. lihat. Nah, Aku lihat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hasil itulah dia hasilnya.